ऊंची ऊंची उड़ाने मुस्काने, उस मीठे पल का भरोसा तू कर ले। जिंदगी में कुछ बनो है techno. Techno College of Engineering, Agartala. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place Swarnakamal স্বর্ণবর্ষা, 2 জুলাই থেকে 3 August. Mega lucky ড্রতে দুটি scooty, lucky ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড় থাকছে। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। पंख मिल जाते हैं ख्वाब वालों को, आड़े टेढ़े जिंदगी संवर ले, ऊंची ऊंची उड़ाने मुस्काने, उस मीठे पल का भरोसा तू कर ले। जिंदगी में कुछ बनो है techno. Techno College of Engineering, Agartala. Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainai laiano tinini koktwma bokhorokrok. Kwrak salphungo Lembucherra Panchayat Office ganao klaijak mankha khoroksa siklani mangkwthwi, bini mung Ajoy Debbarma, tongthai Shankar Senapati amchaio. Patimung thaio tubujak forensic team. Ajoy Debbarmani bokhorogo tei bwsago kwbangma bujakmani mari mankha forensic team ni adongrok. Tipra Mothani counting agent rokno butok khlainai Rupok Ghosh no arrest khlainani tei kainwi panchayat o haino hai vote lekhajaknani sanmungo kwrak salphungni simi Belphang amchaio Agartala Kamalpur lahar kasulaikha Tipra Mothani adongrok. Tangsal horo kirima chingsa khe khamwi thapla chakha Udaipur Maharani amchaini Krishna Bhakta Para SB school nok. Rwngnogo hor nangmani koktwma manwi patimung thaio thangmani lamao lama hamyani bagwi lama kwcharo no kwchaui tongnani nangkha fire service ni malkhung. Bwrwi sikhlaio tabuk drugs dealer ni samung. Phultoli amchaini Gori Debnath mungwi khoroksa drugs mafia no arrest khlaikha Amtoli thanani police. Bini nogo manjakha kaisini package brown sugar, hatio abini hatidor lakh kaidok kaisini hai wngnai. Rung bedekni saktharmung bai kwrak salni simi chengsawi rwjakha Har Ghar Tiranga campaign. Umakanta Academy rwngnokhlao luajijak Har Ghar Tiranga campaign no chengsawi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Philsini chichar Bharat ha kotor yokmani salno rwgwi kwrak salo Assam Rifle thungnokhlao khlaijakha paithak luajimung. Assam Rifle thungnokhlao bana tisanai hasteni montri okra Doctor Manik Saha kwrak salo final rehearsal khlaikha parade khlainai 16 platoon ni jawanrok. Tabuk koktwma swkrubwi. Kwrak salphungo Lembucherra Panchayat Office ganao klaijak mankha khoroksa siklani mangkwthwi, bini mung Ajoy Debbarma, tongthai Shankar Senapati amchaio. Patimung thaio tubujak forensic team. Ajoy Debbarmani bokhorogo tei bwsago kwbangma bujakmani mari mankha forensic team ni adongrok. Kwrak salphungo Lembucherra outpost ni police rokni thani koktwma sokphaimani Lembucherra Panchayat Office ganao kwlaijak khoroksa siklani mangkwthwi hinwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Lefunga thanani OC Sohodev Das tei Lembucherra outpost ni OC no khobwi police tei TSR. Aboni yagulo patimung thaio tubujakha forensic team ni adongrokno. Amchaini lukurokno swngwi saimankha o mangkwthwi Ajoy Debbarmani se hinwi. Ajoy Debbarmani umor bisi 20. Ajoy Debbarmani bokhorok tei bwsago kwbangma bujakmani mari mankha forensic team ni adongrok. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Sidai Mohanpurni SDPO Bijoy Sen tei police ni kubuni ojamarok. Ajoy Debbarmani buphani mung Somir Debbarma. Tongthai Shankar Senapati amchaio. Sabo bai bwtharjakha Ajoy, obono twiwi mungsa sana nailiya Lembucherra outpost ni police. Actually, একটা আমরা একটা খবর পাইছি 11টা 45 মিনিটে যে একটা বডি পড়ে আছে ওই পঞ্চায়েতের পেছনে লেম্বুছড়া। তো আমরা আইছি এবং আমরা অ্যাকর্ডিংলি দেখছি লোকটারে। তারপরে আমরা এফএসএল এর সাথে যোগাযোগ করছি, ফরেন্সিক টিম আইছে এবং তদন্ত চলছে। স্যার, দেহ কি শনাক্ত হয়েছে? দেহ শনাক্ত হয়েছে। তার নাম এবং ঠিকানা? হ্যাঁ, তার নাম হচ্ছে অজয় দেববর্মা, শঙ্কর সেনাপতি। অজয় দেববর্মা কি করে? সে তো কাজ টাজ করে। কাজ টাজ করে। আচ্ছা, প্রাথমিক তদন্তে কি অনুমান করছেন, কি হতে পারে এটা? প্রাথমিক তদন্তে অ্যাকচুয়ালি পিএম ছাড়া আমরা কিছুই বলতে পারবো না। পরিবারের লোকেদের তরফে কি কোনো অভিযোগ রয়েছে? না, এখন পর্যন্ত কোনো তো আমাদের কাছে দেহে কি কোনো আঘাতের চিহ্ন? না, এরকম কোনো আঘাতের চিহ্ন দেহে? না, এরকম কোনো দেখছি না। বয়স কত? বয়স 25। Patimungno twi Ajoy Debbarmani nukhungni borokrokni phirokmung. Kebo bai bwtharjakha Ajoy Debbarma. Sanja jorao nogono tongmani Ajoy hinwi. O jaga thwinai obo nini sajla da? Ani sajla. Nini sajla ni mung tamo? Ajoy Debbarma. Bahai khe oro phai thwi tong phai khe kunu sai de man? Abo to saimaya. Ang miya sarikni bo to Delhi nokhoro 6ta rogo hwnkhe horo phailiya. Hwnkhe horo phaiya hwnkhe ang tini phungo naitukha. Naituk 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 nogo phaikha. Hwnkhe ahaino tongkha, biyang thangkha, bai budo rok nok rok thangkha hinwi tongo. Hwnkhe iko tini phungo 8ta 9ta rok wngkha aphuru khai. Abo khoroksa iko ni wansano khoroksa thang sai chai ko. Mobile, mobile nugwi. Norok tamo hinwi wansuk, abono tabuk nugwi. Abo kebo bui dauro tu phaikha, abo saimaya ta. Iko to tabuk bujak no nugwi, bujak haino nugwi tongo. Bujak nugwi no. Tamo rok khaimani bo? Yang holikorso wngkha, part time rok khai. Nok rogo kunu kaja, kunu wngya bo. Bai kebo bai phone twi rok. Sikla kuda? Sikla ko kaji. Kebo bai bondo para rogo. Bo wasa wala kebo bai ang nugwi khuta tabuk. Kunu party rok twi rok bahai rok. Hingke sabo khlai gana hinwi wansuk. Tamo hinwi sanai tabuk borok maya ko. Nugo nugya. Abo tei omono twiwi nwng kunu thana rogo ta khe tei kunu chetronani ba nainani bagwi. Thana no hoite jodi no current wngkha rwima khe ba chamani ta. Tabuk nini sajlani sago kunu spot rok da tong? Iko spot rok tong le saka rok. Bo jaga, bo jaga bujakmani mari ba tokjakmani mari rok? Iko khangaro bokhorok rok phatijak mani. Thang nai le. Nini mung? Ani khe Samir Debbarma. Bo para? Iko Shankar Senapati para na. O je nini chwraini tai dead body kwthwi mamani khe bo jaga? Iko Lemosora panchayat ukologo. Wada wansuk oro kebo phaiyo obo hai rok ni. Kebo no tubu, obo no tubu phaikha na. Bo to oro phai thwibaino kok keble. Oro to borok phaje phaiya kebo masa kono. Sari no koita o nokho mani hin nok ni? 6ta rogo. 6ta rogo na. Ang borok phaiya. Kebo bai phone twi rok kai kok sai rok thang na bole. Phone bo kwrwi. Bini phone rok yago to tong. Kwrwi. Bini phone khe nok rogo to tong. Kwrwi. Nok kwrwi. Thwinai tamo kwlai? Ang bini jithi. Bahai khe thwikha, oro phaiwi kebo sai de man? Obo to saimaya, obo tabuk bung wansa se saio. Tamo hinwi sai? Wngko photo tisai phunugwi omo Ajoy thwi tongkha, wngko panchayat ukologo hinwi sao. Hwnkhe photo bo phunukha. Hwnkhe bono bwla hinwi hwnkha ta. Hwnkhe pore khe ani bwsla phaikha. Bini kaka bai khwnwi. Koita rok wngkha no gothona rok sai de man? O gothona to ang saimaya. Tak iko 11ta, 11ta, 11:30 rogo khwna kata chwng. To mo nogo watwi chem te ang bono tukui tongma nugo. Bo nokni khe koita rogo nokhor sai de man? Ang abole saimaya. Hwnkhe buma se tini phungo sao. O chwla duty bo thangya, yang dular phone khaimang tongkha. Hwnkhe nogo bo thopaiya hinwi sao. Hwnkhe tai aswkno salaikha ta, paikha ta. Hwnkhe tini phungo khe nogo sogwi ya ta? Tini phungo khe nogo thangya, yang buma khai hinwi tongkha, phaiya ta bo chwla nogo, nogo hinwi tongo ta. Tini phungni koita rogo bini mang kwthwi mankha? Tabuk iko 11ta ni somoyo khwnakha ta. Oh, hwnkhe thwinaini mung tamo? Ajoy Debbarma. Bini ma babu songni mung khe? Buphani bumung khe Somir Debbarma. Bumani bumung khe iko Amita Debbarma. O jagani mung tamo khe sai rwdi? O jagani bumung khe Shankar Senapati, Lemuksora Shankar Senapati para. O thwinaini mung tamo? Ajoy Debbarma. Ajoy Debbarma. Bo bahai hinwi uansuk, bo bahai khe thwikha na bo? Komo bono to kunu amtwino hinwi bo khwnaya bo, thik kaisa chwng bono buirok bwtha kana hai ma tong ta. Chini bwkha rok khe. Bo tamo rok khai tongmani? Bo o college o duty khai tongmani. Bo horo duty khai ta college o. Night duty khaio. Night duty. Hwnkhe miya khe tha thango da hwnwi khna. Miya khe tha thango mo lang bo khna, ang bo chini para khe chal bala borok bai. Chini para khe tai ngo se. Saimaya ta. Para rogo kunu kebo bai walai kaijak ba kesa kereng rok to tong na bini? Mole aswk sasuk mangla chwng borok bai para se chalo. Bo para ni bo? Bokho tei komo chwng bwsa kwthwng chwng khana nung musuk Bagbari se chwng. Hwnkhe tabuk je kwthwi mama khe bo jaga bo? Oi ko panchayat to. Panchayat ukuluk na? Nini sinimung khe? Ani sinimung khe ang bini ma to kwlai ta. Bumung? Sabita Debbarma. Tongmani sanja jora o. Sanja jora nogo? Hwnkhe horo khe teisa ongkhor phu nokni. Tam hwnwi nongkhor nokni, nogo wala lai. Ang saimaya para, eko nok alka bwla bini mami se ang beraina phai phuru nukma ta. Hwnkhe sanjora o thangkha ta. Sanjora o tongo nogo. Sanjora na. Hwnkhe miya ki nokni nongkhormani ba duty thang? Ang nok nongkhor thangphuru khe sanjora thujak tong ta. Hwnkhe ani bwsajwk tongbo bong nogo ang thangbai kheno beraina phaijak ani chamiri song. Hwnkhe horo mwtwi gotha nangmani khe tini phungo naiwi saimanwi chwng khobor mankha ta, sahor kha ta chwngno. Bo bahai hinwi uansuk khna norok obo je kwthwi manmani uansuk? Bwtharwi khibiri phaikha na hai ma tong ta chini bwkha o kha. Bokhorok rok bo phatijak. Bokhorok rok phatijak. Tabuk jora tei police rok kunu da sakha, kunu rok kuida tong? Police rok bo chwngno naina hwnmani ta tangri nai mano hwnwi tangriya. Police rok investigation choli tongo. Oboni, bo khe kaijak kha? Kaijak kho, sikla. Sikla khuna. Bini mung? Ojoy. Bini para khe? Iko Songkira bono. Songkira bono na? Masa kwtwi. Hamjakmani bwrwi rok ba kunu niti rok? Kwrwi, bini hamjakmani, hamjakmani rok kwrwi. Bo tam khai tong, sudu night duty simi no khai na, tei kunu khai? Para rogo kebo bai walai sulai tei bini dol rok wngkha rok? Walai ma kwrwi bo para rogo kebo bai. Thwinai Ojoy Debbarma ganani college o night duty khlaio. Kwrwi hamjakmani bwrwi tei kebo bai walaimani bo kwrwi. Haikhe sabo bai bwtharjak khwna Ojoy? Abono twi uanama tei kwmangmao kwlaijak amchaini joto lukurok. Lembusorani simi Animesh tei Somirni kokthum Chini Khorang. Tipra Mothani counting agent rokno butok khlainai Rupok Ghoshno arrest khlainani tei kaini ponchayat o haino hai vote lekhajaknani sanmungo kwraksal phungni simi Belphang amchaio Agartala Kamalpur lahar kasulaikha Tipra Mothani adongrok. Sir, 14 दिन गया तो क्या madam, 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 और भी 23 दिन चला गया madam. Ma'am, what SDPO sir narrated to us in that very point, I would like to draw your kind attention for that also. 22 days gone. I'm telling you, whatever is the concern, we can discuss it there rather than discussing on the ठीक, okay, madam, madam, we are ready for that, but in that very case, I would like to draw your kind attention to be present in presence of the DM and SP. You may communicate with her. Yes, we will discuss. Tang salo Khowai Hangkorni Koilanpur tei Khowai block ni vote lekhamani center ni butok khlaiwi tikhlai horjakmani Tipra Mothani counting agent rok kok silchamungni yaksi BJP ni phaising. Patimungno twi tang salono recounting ni sanmung tisawi Koilanpur block bwskango Teilamura Khowai lahar kasulaimani Tipra Mothani adongrok. Aboni yagulo paithago BJP ni adongrokni mungwi Koilanpur thana tei Khowai thana o Tipra Mothani bwkhaktwi khlaijakmani FIR. Phiyaba tabukswk jorao kebono romliya police. Paithago o patimungno twiwino Tipra Mothani counting agent rokno butok khlainai Rupok Ghoshno arrest khlainani tei kainwi ponchayat ono haino hai vote lekhajaknani sanmungo kwrak sal phungni simi Belphang amchaio MLA Ranjit Debbarmani twidulmung bai Agartala Koilanpur lahar kasulaikha Tipra Mothani adongrok. Chwng tini oro main lama kasuma karon khe miya ponchayat election ni je counting din, counting dino chwng miya Kalyanpur tei Khowai block o chini 34 ta member chwng bwchao. 34 ta member bwcha thani chini je counting hall o jebabe borok ragging khaikha, ragging mane chini polling agent, counting agent tei prarthi rokno ba candidate rokno just police ni samono bwswkangono block office o bisingo buwi kariwi usta riwi rohorma pore bo chwng SP, SDPO, returning officer, kwbangma DM bongni uporo chwng bongno request khaikha je o borok masa netrite, Rupok Ghosh netrite je khai tongmani Rupok Ghosh no ni birude FIR bo khaikha. Kintu borok Rupok Ghosh no aro sadin babe kam khairi tongo. Block o returning officer bini bektigoto phan khaiwi aro chini Uttor Ramchandra Ghat, Lakshmi Narayanpur, a jagani chini Samotolpur di chwng. A jagani chwng kunu vote se ma goni liya. Goni eno borok kari rohorwi chini candidate rokno bukha tei chini agent rokno bukha. Chwng tak bichar naio je Rupok Ghosh no anyhow attack wng mane arrest khaiya hinkhe bini birude chwng FIR rijak, arrest khaikhe chwng lama yakarnai. Tei kaisa chini recounting sano chwng je duita ponchayat Lakshmi Narayanpur bai Uttor Ramchandra Ghat. Aboni bagwi chwng tini o lama kasu o tei Rupganj ni netrite tei chwng panch char jona ni bumung je tongo, borokno arrest ene hok ma khainai hinkhe chwng yakarya. Tabuk se jora tei kebo phaiya na lama kasuma jaga o? Tabuk se jora tei kebo phaiya oro chini Khowai ni wng chini Baijal outpost ni OC simi chini oro phaijak. Tipra Motha bai BJP ek singkhe tamoni bagwi omo hai wnglaikha? Tipra Motha bai BJP ek borok ba Rajya Sarkar se ek bwle, kintu Tristor Panchayat oro to janjani bwsa lainai kok, chwng janjani bwsa o kwbangma jaga borok jot wnglaikha, koyekta jaga rok tabuk Surma, Kalyanpur, wngkha Kamalpur rogo, kintu chwng Ramchandra Ghat o 34 ta jaga prarthi rikha, 34 ta jaga chwng kaisa panchayat je khaimano dokhol khaima khamu Uttor Ramchandra Ghat bai wngkha Somodol Poddobil, kintu borok raking khaima gwnwi. Bo thaio lahar kasujak tong? Tabuk mo Belphang, National Highway. Koita rok hoite kahojak na lama? Chwng phung 6ta ni simi koisu. Lahar kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Khowai bwkhasteni SDPO no khobwi Khowai thanani police tei Tiyasar bahini. Kalyanpur block ni BDO no suspension khlaimani logi logi Lokhi Narayanpur tei Purbo Ramchandra Ghat o kainwi panchayat no recounting khlaijakya hwnkhe lahar kasumung rosawi naharjak glak hwnwi damrokmung rwkha Tripura Mothani MLA Ranjit Debbarma. Mo tini phung 7ta ni simi lama kasujakha. Norok saimano thangnai 22 tarik July o chwng kaisa FIR khaikha Khowai thana o. Aro ta abo wngkha o je case file khaimani, FIR khaimani kok buma wngkha mo Rupok Ghosh tai bini logisong panch jona borok Ramchandra Ghat ni kwbangma thai thaio thangwi borokno humki rwo, bibhinno nok rogo thango, jara chini candidate ni proposal wngnai borokno thangwi rwo humki rikha. Eke abono details swiya koi chwng rikha, ebong jara aroni khoroksa, je obijog khainai bini je FIR copy no bo chwng ri rikha. Kintu chwng nukha tini 22 din wng thangkha, aro kunu action kwrwi. 7 tarikh o nini Kalyanpur ni wngkha Darikapur wngkha bo GP bo aro ri bakjak kha. Othocho ri yak bai khe romjak kha. Logi logi no aro nini sector officer tongo, aro nini police OC tongo, kwbangma officer rokni bwskangno romkha, ebong borok abo evidence hisabe twlangbo thangkha 7ta sari romwi. Ekta FIR wngya. Kunu action wngya. Ar je borokni mungwi chini candidate obijog khaikha, bo ten dino polling agent, candidate bo tongo. Tangwi khlaijakya, tangwi negligence. Miya counting o chini borokno chopa sorjakmani kokno aruno sanmani ang phone khaikha, phone nomya, phone nomya. Last o DM no janokha, DM phaikha, DM chwngbai kunu kok salia, ar tam salaikha thang paikha. Hwnkhe one side administration hwnkhe to bahai khe choli nai ba? Democracy to abo choli maya. Chwng justice san ble, chwng justice sano, chwng tangwi vote goni mayang nai. Democracy se hwnkhe khe tangwi chwng vote goni mayang nai. Tangwi chini candidate chopa sorjaknai. Tangwi chini candidate counting ni tikhlai rijaknai. Chwng omo sano. Khe aboni bagwi chwng saka Rupok Ghosh no arrest ma khainai. Kalyanpur ni je BDO bono suspension ma khainai. Tai duita Lakshmi Narayanpur bai Purbo Ramchandra Ghat ni obono recounting ma khainai. Obo jodi somadhan ni ma khai chwng khonai, engkhe road block obo choli tongnai. Chwng kebono phiyokya. Borok phaikha, kok salaikha. Eke borok bo obo kono somadhan ni maya. Authority ni ka chwng tamo san, chwng obono rikha, eko oro receive copy bo twlang thangkha SP ni hoito torof theke. Obo chwng rijak, oro chini dabi tongo, chwng tamo tamo san, oro jotono rijak baikha. Eko oro tongo chini president saheb rikha. Tarpore chini FIR copy, je chwng 22 tarik khaimani FIR copy eko mo tongo. Eko obo borokni mung bo tongo oro. Tarpore je local bo je borok humki rijaknai Narayan Das, eko bini FIR copy bo chwng tini ri rikha. Tarpore kunu action kwrwi. Tangwi chwng lama kasu wngnai. Lama kasu man mo democratic way. Mo gonotantrik odhikar chini khailainani. Omono kebo mana khaimaya. Mo democratic way, chwng democratic way no. Oro kunu violence kwrwi. Chwng violence khaiya. Kintu chwng justice nai. Sir, je Rupok Ghosh. Khoroksa sontrasi, oroni bo BJP ni khoroksa Jubo Morcha ni neta hinwi khwnao. Khe chwng boni bungwi onek bar chwng complain khlaikha. Kintu police prosason tini bo romya. DM no chwng hate nate chwng FIR copy bo tuni rikha. Ebong bo bai bo alochona khlaikha. Bo ekta tini poino initiative naiya. Tangwi naiya. Borok sao kwtal aino 14 din ni bising, 14 din observe khaina nango. Tini 22 din wngwi thangkha. Tangwi bo tini bini ingko against o tini FIR wngya. Tangwi FIR khaijakya. Tamo tamo dara o FIR khaimano abo ang thani tongo. Chwng saimano chini je kagojo under section 341, 341, 506, 34 IPC no wngkha khaimano. O aino tangwi borok tini wngkha khaiya. Tini 22 din wngwi thangkha. Khe mo one side ni koya diba? Omtwi khe to choli maya, democracy o mo choli maya. Khe aboni justice sanwi no chwng tini o lama kasulai. Miya tin tong maya khwaio, em khaikha police prosason buchawi tongo. Bong borok habwi thango, chin borok kasu. Jela porishod ni counting agent, Panchayat Samiti ni counting agent, chin khe sudu panchayat ni. Borok sab jotono hap mano, jotono I card tongo hinwi, joto jaga threat diyo. Obo naki CC camera nukjaya pho. CC camera je nukjaya, nukjaya. Judi aro CC camera tongkha nukjaya ko. Threat rimani. Obo bai choli glak. Chwng joto khon porjonto justice maya sak, aswk porjonto o road block tongnai. Abo hai kheno a salo Tipra Mothani counting agent rokno butok khlainai Rupo Ghosh no arrest khlainani tei kaini panchayat ono haino hai vote lekhajaknani sanmungo Ramchandra Ghat ni Hajari amchaio bo lahar kasulaikha Tipra Mothani adongrok. Nini chwng tabuk je photo rohornai permission nagana kabo nai. Ar tal bahana bo choli khlai. Ha? Borok 11ta khlaio. Hai. Nai bazar thangmano no sumai tike kawai chana. Shortcut, shortcut abo. Khwaini simi Biplopni kokthum Chini Khorang. Tang sal horo kirima singsa khe khamwi thapla chakha Udaipur Maharani amchaini Krishna Bhakta Para SB school nok. Rwngnogo hor nangmani koktwma manwi patimung thaio thangmani lamao lama hamyani bagwi lama kwcharo no kwchaui tongnani nangkha fire service ni malkhung. Tang sal horo achomsa Udaipur Maharani amchaini Krishna Bhakta Para SB school nogo hor bachamani nukmani gana gini amchaini lukorok. Abono nugwi logi logi no twi lukhlaiwi hor bwtharnani bagwi chaitok laikha amchaini lukorok. Phiyaba belai hor jwlai kotorni bagwi hor bwtharwi manliya amchaini lukorok. Fire service ni adongrokno hor nangmani koktwma rohor phano paithak jora twi patimung thaio thangwi sogwiliya fire service ni khoroksa adongrok. Aboni bagwi bebakno khamwi thapla chakha rwngnok bisingo tongmani joto manwi khwnwirok. Bai kha homa lang bo. Hai hor kwplwng jak hai. Pah, pah has di. Tong to sai maliya. All school no khawaila. Pura full of blast wngkha hai. Pa, pa. Nale khai tongkho. Naidi para borok full of para borok sokai bil. Sak sing sika. Joto skalo. Ba. Patimungni koktwma mankheno Kraksal phungo Krishna Bhakta Para SP school o thangwi sogwikha amchaini MLA Abhishek Debrok tei MDC Samrat Jamatia. Patimungno twi koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi MLA Abhishek Debrok sakha, lama hamyani bagwi lama kwcharono kwchaui tongnani nangkha fire service ni malkhung. Phiyaba lai thangnai taltham swkangono NCC ni bwkhaktwi swnamjakmani lama kwtal. আমাদের কৃষ্ণভক্ত যে স্কুলটা আছে, সেটা কাল রাতে আগুন লাগে আমি শুনি। তো সঙ্গে সঙ্গে আমি ফায়ার সার্ভিসকে ফোন করেছিলাম। তো আমি এখানে এসে শুনতে পেরেছি, তো পুরো পুড়ে গেল। তখন আমি জানতে চাইলাম যে কীভাবে ফায়ার সার্ভিস সঙ্গে সঙ্গে আসার পর কেন পুড়ে গেল। তো বললো যে এটা রাস্তা, যে রাস্তা দিয়ে ফায়ার সার্ভিস আসছিল, এটা 3 মাস আগে রাস্তাটা তৈরি হয়েছে, কিন্তু তৈরি হওয়ার পরও রাস্তা দিয়ে নাকি আসতে পারেনি, রাস্তার অবস্থা এতই খারাপ। তো তারপর যা হওয়ার তা হয়েছে। তো এলাকাবাসী সেটাই বলছে যে 3 মাস আগে রাস্তা করলো, তারপর রাস্তার অবস্থা এরকম হয়ে গেল। এটা এনবিসিসির রোড। তো এনবিসিসি তো আমাদের এখান থেকে পিডাব্লিউডি, এখানের এসি বা কিছু তারা কন্ট্রোল করতে পারে না। আমরাও বারবার বলেছি, রাস্তার সম্পর্কে অনেক অভিযোগও এসেছে বিগত দিনও। তো এখন আমি বলেছি, এনবিসিসি আধিকারিকের সাথে কথা বলেছি এবং আমি কথা বলবো। এইভাবে তো আমার খারাপ লাগছে যে ফায়ার সার্ভিস আসলে হয়তো এটা বেঁচে যেত। তো এই বিষয়টি এখানে একটা ভাবার বিষয় এবং চিন্তার বিষয়। বিষয়টা নিয়ে এবার কী করা যায় আমরা দেখব। আর এটা যেটা ক্ষতি হয়েছে, আমি ডিওকেও ফোন করেছি, অতি তাড়াতাড়ি এটাকে এডুকেশন ডিপার্টমেন্টের মাধ্যমে কীভাবে তাড়াতাড়ি এটা সারাই করে ছাত্রছাত্রীরা পড়ার উপযোগী করা যায় সেটাও আমরা দেখব। তো স্বাভাবিকভাবেই স্কুল পুড়ে গেছে, এলাকাবাসীর তো মন খারাপ থাকবেই। প্রচুর মানুষ এসেছিলেন, আপনারা দেখেছেন, আপনার কাছে ভিডিও ফুটেজও আছে। আর এই বিষয়ে কেমন ক্ষতি হতে পারে? ভালোই, পুরো বিল্ডিংই তো চলে গেছে। তো এরকম একটা বিল্ডিং এখন তৈরি করতে গেলে 50 লক্ষ টাকা তো লাগবে। ইলেকট্রিক সরঞ্জাম সব? সব কিছু, একদম ফ্যান ট্যান সব কিছুই নেই। বেঞ্চ থেকে শুরু করে ব্ল্যাকবোর্ড, প্লাস টিনগুলো সব কিছু, বিল্ডিংটাই প্রায় ড্যামেজ আপনারা বলতে পারেন। এখন তো ছাত্রছাত্রীদের বসার সিটগুলিও পুড়ে গেছে, বিকল্প কোনো ব্যবস্থা করা হচ্ছে? করছি, আমি দেখছি কিভাবে করা যায়, অতি সত্বর কিভাবে বেঞ্চ তাদের অ্যারেঞ্জ করে দেওয়া যায় সেটা আমি দেখছি। Haikhe talthamni bisingono bahaikhe hamya wngwi thangkha o lama, abono twi achaijak tabuk dalbidal swngmung. Lama swnamthani koror koror rangni kese kereng khlaijakmani ongkhorwi phaikha tabuk bahai. Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Bwrwi sikhlaio tabuk drugs dealer ni samung. Phultoli amchaini Gori Debnath mungwi khoroksa drugs mafia no arrest khlaikha Amtoli thanani police. Bini nogo manjakha kaisini package brown sugar, hatio abini hati dor lakh kaidok kaisini hai wngnai. Laithangnai kisasuk sal swkango Motinagar amchaini khoroksa drugs mafia ni nogo raid khlaiwi kwbangma marini drugs tei kainwi pistol manjakmani patimungni tungphlamung tolao ongkhorya sinino. Haino hai Phultoli amchaio manjakha tei khoroksa bwrwi drugs mafia, bini mung Gori Debnath. Bini nogo manjakha kaisini package brown sugar, hatio aboni hati dor lakh kaidok kaisini hai wngnai. Koktwmao saimankha, huijak koktwmani bisingtwi tangsal horo Amtoli thanani OC Ranjit Debnathni twidulmung bai Phultoli amchaini khoroksa drugs baniya khlainaini nogo raid khlaimani police. Raid khlaimani jorao drugs mafia Gori Debnathni nogo manjakha kaisini package brown sugar, hatio aboni hati dor lakh kaidok kaisini hai wngnai. Patimungo drugs baniya khlainai Gori Debnathno arrest khlaikha Amtoli thanani police. Patimungno twi kwrak salo koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi Amtoli SDPO Shankar Das sakha, Gori Debnathni bwsai Krishna Debnathni mungwibo NDPS case o mamla choliwi tongo hwnwi. আমরা একটু ইলেকশনে ব্যস্ত ছিলাম, তারপরে আমাদের West district police থেকে ড্রাগসের বিরুদ্ধে এবং নেশার বিরুদ্ধে একটা বড় ধরনের অভিযান শুরু হয়। সেই অভিযানে গত পরশুদিন এবং তার আগের দিন আমরা রোজ 50 জন, 51 জন করে আমরা অ্যান্টি ড্রাগ এই যে অ্যাচিভমেন্টের মধ্যে যারা ইউজার তাদেরকে আমরা গ্রেপ্তার করছি এবং যারা বিক্রি করে তাদেরকেও আনছি। তো এই ক্ষেত্রে আমরা একটা বড় সাফল্য পেয়েছি আজকে। ফুলতলি যে মসজিদ আছে, ওর লাগোয়া বাড়িতে গৌরী দেবনাথ, ওর বাড়ি থেকে ও বিজনেসম্যান, ড্রাগস ব্যবসায়ী, সাত কৌটা আমরা উদ্ধার করতে পেরেছি হেরোইন এবং জানতে পেরেছি ওর যে বৌদি, উনিও এই কাজের সঙ্গে যুক্ত। তো আমাদের এই অভিযান চলতে থাকবে এবং যারা যারা এই কাজের সঙ্গে জড়িত সবাইকে আমরা বের করব, এটাই আমাদের। ওনাকে একে আটক করা হয়েছে। আমরা এখন ওকে পেয়েছি, গৌরী দেবনাথকে। বাজার মূল্য কত হবে? এটার বাজার মূল্য প্রায় 6 লাখের কাছাকাছি। NDPS Act kerongo FIR naharwi romjaknai Gori Debnathno kok swngphinigwi tongo tabuk police. Abo hai kheno remand sanwi kwrak salo bono dorbar nogo tisakha Amtoli thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Rwng bedekni saktharmung bai kwrak salni simi chengsawi rwjakha Har Ghar Tiranga campaign. Umakanta Academy rwngnokhlao luajijak Har Ghar Tiranga campaign no chengsawi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. প্রতীক আমাদের জাতীয় পতাকা তুলে দিচ্ছি আমাদের দেশমাতৃকার হাতে, ভারত মাতার হাতে। Bharat ha kotor yokmani salno kitingwi laithangnai 9 August salmarini simi Har Ghar Tiranga samung bwtang yaphao naharmani haste haphang. Phainai 15 August salmari jora khlaijaknai Har Ghar Tiranga rally tei dalbidal samung bwtang. Abo hai kheno hasteni dalbidal amchaio khlaijagwi tongo Tiranga rally. Aboni logi logi haste rung bedekni saktharmung bai kwrak salni simi chengsawi rwjakha Har Ghar Tiranga campaign. Umakanto Academy rung nokhlao luajijak Har Ghar Tiranga campaign no chengsawi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Mohila Commission ni Chairperson Jharna Debbarma no khobwi haphangni kubun ojamarok. রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা মহোদয় হাততালি দিয়ে এই শুভ মুহূর্তকে স্মৃতির মণিকোঠায় গেঁথে রাখার জন্য সবার কাছে অনুরোধ করছি। শুভ উদ্বোধন হয়ে গেল। যিনি ওনার বক্তব্য এখানে স্বাগতিক ভাষণে রেখেছেন, উপস্থিত শ্রী N C Sharma, Director, Secondary and Elementary Education, এখানে অভিভাবকগণ উপস্থিত আছেন, শিক্ষক শিক্ষিকারা উপস্থিত আছেন, আর বিভিন্ন বিদ্যালয় থেকে এখানে আগত আমার প্রিয় ছাত্রছাত্রীবৃন্দ, শিক্ষা দপ্তরের যারা কর্মকর্তাগণ এখানে উপস্থিত আছেন এবং সাংবাদিক বন্ধুরা, আপনারা যারা আজকের এখানের এই অনুষ্ঠানে উপস্থিত আছেন, আমি সবাইকে হার্দিক অভিনন্দন ও শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আপনারা সবাই জানেন যে হর ঘর তিরঙ্গা প্রোগ্রাম আমরা কেন করছি এবং কবে থেকে তার সূচনা হয় এবং স্বাধীনতার প্রকৃত অর্থে আমাদের কি, সেটা কিন্তু আমরা 2022-এ যখন আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রীজি উনি আহ্বান রাখলেন যে হর ঘর তিরঙ্গা অভিযান আমাদের করতে হবে এবং সেইভাবে উনার আবেদনে সাড়া দিয়ে সারা ভারতবর্ষে সমস্ত রাজ্য সেটা পালন করেছে। ত্রিপুরা রাজ্যেও কিন্তু আমরা শুরু করি। হর ঘর তিরঙ্গার যে মেইন উদ্দেশ্য, যার থিম, সেটা হচ্ছে যারা এই দেশকে স্বাধীন করতে গিয়ে যারা মৃত্যুবরণ করেছেন, যারা শহীদ হয়েছেন, যারা নিজেদেরকে বলিদান করেছেন বা হয়েছেন, তাদেরকে স্মরণ করা, তাদেরকে শ্রদ্ধা জানানো। কারণ আমরা অনেক সময় ভুলে যাই যে দেশ কিভাবে স্বাধীন হয়েছে। তো 15ই আগস্ট আমরা জানি 78তম স্বাধীনতা দিবস, কিন্তু আমরা এই 13, 14, 15 এই 3 দিন এই কর্মসূচি রয়েছে, বিভিন্ন কর্মসূচি রয়েছে। আজকেও আমি সকালে এখানে এসেছিলাম, বিভিন্ন স্কুলের, বিভিন্ন সামাজিক সংগঠন এবং বিভিন্ন বিশিষ্ট ব্যক্তিরাও এখানে এসেছিলেন। একটা ম্যারাথন র‍্যালিও এখানে হয়েছে। পুরো আগরতলা শহরে আমরা এই জাতীয় পতাকা নিয়ে আমরা সেই পদযাত্রা আমরা করেছি, ম্যারাথন যাত্রা আমরা করেছি। বিভিন্ন ডিস্ট্রিক্টে, বিভিন্ন সাব ডিভিশনাল লেভেলে সেটা আজকে হয়েছে। তাছাড়াও বিভিন্ন সামাজিক সংগঠনও আজকে কয়েকদিন ধরে বিভিন্ন কার্যক্রম এই স্বাধীনতা দিবসকে সামনে রেখে ওনারা করছেন। কোথাও মেলা হচ্ছে, কোথাও বাইক র‍্যালি হচ্ছে, কোথাও ইনোভেটিভ আইডিয়া নিয়ে এই হর ঘর তিরঙ্গা ক্যাম্পেইন চলছে। আমরা স্বাধীনতা অর্থ সেটা আমরা কিন্তু যখন এই ধরনের অনুষ্ঠান আমরা করি সেটা বুঝতে পারি। এর আগেও 1947 সালের পর থেকে আমরা এই স্বাধীনতা দিবস আমরা পালন করে আসছি, কিন্তু 2022-এর পর থেকে একটা নতুন রূপে কিন্তু এই স্বাধীনতা দিবস আমরা পালন করছি। হর ঘর তিরঙ্গা মানে প্রতিটি ঘরে আমাদের এই যে জাতীয় পতাকা সেটা উত্তোলন করতে হবে। এবং শুধু তাই নয়, নিজের পয়সা দিয়ে সেটা কিনে সেই কাজটা করতে হবে, সেই পতাকা উত্তোলন করতে হবে। বিভিন্ন বিদ্যালয়, স্কুল, কলেজ সব জায়গায় হয়েছে, অঙ্গনবাড়ি কেন্দ্র থেকে আরম্ভ করে সব জায়গায়। যখন 2022-এ আমাদেরকে সেটা বলা হলো, তখন কিন্তু ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা যখন মিটিং করি সেক্রেটারিয়েটের লেভেলে এবং ডিস্ট্রিক্ট লেভেলে আমরা মিটিং করেছি ভার্চুয়ালিও, সেখানে আমরা আমাদের কাছে যে ডাটা ছিল, আমাদের হাউস হোল্ডের সংখ্যা হচ্ছে তখন 8.5 লাখ। তো আমরা হিসাব করে দেখলাম যে কত এই যে ন্যাশনাল ফ্ল্যাগ তেরঙ্গা কতটুকু লাগতে পারে, যাতে তার অভাব না হয়, তার জন্য আমরা সেই ব্যবস্থা নিয়েছিলাম। এবার 9 লক্ষের উপরে হাউস হোল্ডের সংখ্যা, তো সেটাকে নিয়েও আমি এবং আমার যারা আধিকারিকরা আছেন, আমাদের ক্যাবিনেটের যারা মন্ত্রীরা আছেন, তাদেরকে নিয়ে আমরা বৈঠক করেছি। সেইভাবে কিন্তু এবারও আমরা সেই কাজটা আমরা করেছি। আজকে এখানে এত ভালো লাগলো, বিশেষ করে এই যে ব্যান্ড, এত সুন্দর একটা বিশ্রামগঞ্জের স্কুলের একটা ব্যান্ড, এত অল্প ছোট ছোট ছেলে, ছোট ছোট মেয়েরা কি সুন্দর এখানে ওদের পারফরমেন্স দিল, আমরা অবাক হয়ে আমরা দেখছিলাম। ত্রিপুরা রাজ্যে আমাদের ট্যালেন্টের অভাব নেই। এখানেও আমরা দেখলাম ভারত মাতার সাজে আমাদের একটা ছোট্ট মেয়ে কি সুন্দরভাবে নিজেকে সেইভাবে এখানে পারফরমেন্স দিচ্ছে এবং মাঝখানে দাঁড়িয়ে আছে আমাদের যে ভারতবর্ষের যে মানচিত্র, সেটাকে ওনারা সবাই দাঁড়িয়ে মানিয়ে Dangsani panda paimani yagulo Umakanto Academy rungnok bwskangni simi Tiranga rally no chengsawi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Rally o himlaikha dal bidal rungnokni chikon chikon rung swrwngnairok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Philsini chichar Bharat ha kotor yokmani salno rwgwi kwrak salo Assam Rifle thungnokhlao khlaijakha paithak luajimung. Assam Rifle thungnokhlao bana tisanai hasteni montri okra Doctor Manik Saha kwrak salo final rehearsal khlaikha parade khlainai 26 platoon ni jawanrok. সালামি মঞ্চের সামনে টিএসএফ কর্মী ব্যাটালিয়ন কমান্ডার লেফটেন্যান্ট নায়েব সুবেদার। Tripura State Rifles Women Platoon. Bharat ha kotorni joto hasteni logi logi phainai 15 August salmario hasteo bo khatung khajani bisingtwi khlaijaknani thangwi tongo philsini chichar Bharat ha kotor yokmani sal. Haste haphangni luajimung bai Assam Rifle thwngnokhlao khlaijaknai haste beremni philsini chichar Bharat ha kotor yokmani sal panda. Assam Rifle thwngnokhlao bana tisanai hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Aboni bagwi kwrak salo Assam Rifle thwngnokhlao khlaijakha paithak luajimung. Kwrak salo final rehearsal khlaikha parade khlainai 26 platoon ni jawanrok. Manjakha haste police ni DG Amitabh Ranjan no khobwi police ni kuchuk ojomarok. Speech काफी देर चलता है, तो सबों को, in fact शुरू से भी मैंने देखा कुछ लोगों की गर्मी के कारण इत्यादि समस्या हो रही थी, तो पैरों को हमेशा हिलाते रहना है थ्रू आउट। और ये एक रामबाण है जिससे कभी कुछ नहीं होगा, तो ये बहुत ज़रूरी है फ्रॉम बिगिनिंग। पैरों को जब आप खड़े हैं विश्राम में, सावधान में, ज़रूर हिलाते हैं और उससे आपकी सर्कुलेशन चलती रहती है और उसके कारण फिर ये समस्या जो होता है परेड के, ये नहीं होगा। ओवरऑल परेड बहुत अच्छा था, बहुत मेहनत और तालमेल दिखा इसमें। छोटी छोटी दो चार बातें हैं जिसको ध्यान में रखना है। एक, परेड की जो शो होती है, वो देखी जाती है सबसे ज्यादा जब आप मंच के सामने से गुजर रहे हैं। उस समय आपकी जो आर्म मूवमेंट है, वो एकदम बढ़िया टाइट और ऊंचा होना चाहिए। दूसरी, आपकी जो लाइन फॉर्मेशन, वो ठीक रहे। उसकी सारी दारोमदार है, जो लास्ट पर्सन होता है उस लाइन में, उसे दाहिने देखते हुए अपने लाइन को मेंटेन करना है। तो ये जरूरी है कि उस लाइन को आप इस पोर्शन में, जब मंच के सामने दाहिने देख से सामने देख कर रहे हैं, उस समय उस पर बहुत ध्यान देना है। तो आपकी आर्म की मूवमेंट, हाथों का जो मूवमेंट है, वो खूब स्ट्रांग, स्ट्रेट और ऊपर, और दूसरा जो आपकी लाइन फॉर्मेशन है, उस पर ध्यान। वैसे परेड की मूवमेंट, दाहिने देख की कोऑर्डिनेशन, थंब, समीक्षा क्रम की मूवमेंट, सब बहुत अच्छा है, बहुत हाई लेवल का है और ये शो करता है कि तालमेल और मेहनत बहुत गया है इसमें। ये छोटी छोटी इश्यूज हैं जिनको थोड़ा ध्यान में रखना है। Philsini chichar Bharat ha kotor yokmani salno rwgwi kasawi phaikha Assam Rifle ground no sajagwi tisajakmani mampili. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। আসুন, একই ছাদের তলায় সুবিস্তৃত গ্রাহক পরিষেবা উপভোগ করুন। 100% এক্সচেঞ্জ মূল্য যে কোনো জুয়েলার্সের হলমার্কযুক্ত পুরনো সোনার গয়নায়, সঙ্গে প্রতি গ্রামে 100 টাকা ছাড়। 27শে মে থেকে 15ই জুন হীরের গয়নায় life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ discount scheme, GSI IGI পরীক্ষিত গ্রহরত্ন এবং প্রখ্যাত জ্যোতিষ বিশেষজ্ঞদের সঙ্গে পরামর্শ, বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার। এছাড়া তো আছেই সবচেয়ে বৈচিত্র্যময় গয়নার সম্ভার এবং দ্রুততম customised order delivery. সবার সাদর আমন্ত্রণ শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। Pani sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Kwrak salphungo Lembucherra Panchayat Office ganao kwlaijak mankha khoroksa siklani mang kwthwi, bini mung Ajoy Debbarma, tongthai Shankar Senapati amchaio. Patimung thaio tubujak forensic team. Ajoy Debbarmani bokhorogo tei bwsago kwbangma bujakmani mari mankha forensic team ni adongrok. Tipra Mothani counting agent rokno butok khlainai Rupak Ghoshno arrest khlainani tei kainwi ponchayat o haino hai vote lekhajaknani sanmungo kwraksal phungni simi Belphang amchaio Agartala Kamalpur lahar kasulaikha Tipra Mothani adongrok. Tangsal horo kirima chingsa khe khamwi thapla chakha Udaipur Maharani amchaini Krishna Bhakta Para SB school nok. Rwngnogo hor nangmani koktwma manwi patimung thaio thangmani lamao lama hamyani bagwi lama kwcharo no kwchaui tongnani nangkha fire service ni malkhung. Bwrwi sikhlaio tabuk drugs dealer ni samung. Phultoli amchaini Gori Debnath mungwi khoroksa drugs mafia no arrest khlaikha Amtoli thanani police. Bini nogo manjakha kaisini package brown sugar, hatio abini hati dor lakh kaidok kaisini hai wngnai. Rung bedekni saktharmung bai kwrak salni simi chengsawi rwjakha Har Ghar Tiranga campaign. Umakanta Academy rwngnok khlao luajijak Har Ghar Tiranga campaign no chengsawi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Philsini chichar Bharat ha kotor yokmani salno rwgwi kwrak salo Assam Rifle thungnok khlao khlaijakha paithak luajimung. Assam Rifle thungnok khlao bana tisanai hasteni montri okra Doctor Manik Saha kwrak salo final rehearsal khlaikha parade khlainai 26 platoon ni jawan rok. Tabuk koktwma sukrubui. Kwrak salo Bishalgarh motor stand amchaio khoroksa sikokno romwi narwk laikha amchaini lukurok. Bini mung Biswajit Nomo, bini tongthai Udaipur amchaio. আর আন্ডারস্ট্যান্ডের থেকে আমার ইডি বালতি চুরি করছে। Salbrumno Bishalgarh motor stand amchaini dalbidal phalnokni nokphangsongno tatal kok sawi dalbidal manwi khogwi twlango o sikok. Paithago bono sikok hwnwi saimanmani yagulo romwi narwk laikha amchaini lukurok. Aboni yagulo pilaro khawi tonikha bono amchaini lukurok. Paithago police no koktwma rohorwi police rokni yago yapharwi rohorkha bono Bishalgarh motor stand amchaini baniya khlainairok. কে আমার থেকে বেচার ফিশিং লয়ে গেছে, নির্মল গিরিশের কথা কইয়া। তো বাটপারি করে লয়ে গেছে, তে আমার কাছে আয়া টাকা দিব, টাকার কোনো দিওনের কোনো বার্তা নাই। কোন কোচি নির্মল গিরিশ গিয়ে গেছে, এইটা বেচার ফিশিং নাই। তারপর তো মালিকের হাতে আমার তো কি আরে বোয়া ডেলি আমার কাছে আমার টাকা কাটতে রাখবো, নিশ্চয়ই কাটতে রাখবো, কেরে 8000 টাকা এক দুই টাকা। তো আমি কইছি, "আচ্ছা, ঠিক আছে, আমি টাকা দিয়ে দেবো তোমারে।" তো তুমি ইয়ে করো না। কিন্তু আমি তারে পাইলাম, তাই শেষ করলাম। তে কোনো দেয়া ওই বছর রাস্তা পারে এসে মাল নিত। তো ইয়া, কোন সময় হেরা ধরছো? অখন আইসা আবার মাল নিত। কার দোকান থেকে? মধু শহর থেকে। ইয়া, তুমি মাল নিছো বলে তো তুমি হেরা কি আটক করছিলে? ও, আটক করছি। হ্যাঁ, এবারে কি কইছে? হ্যাঁ, আবার আজকে মাল নিতে আইছে। হ্যাঁ। ওই দাদার হাতে ওদের, এ আবার কইতাছে, নাম লিখে দিতে ভুলে গেছে। Bureau Report, Chini Khorang. Kwrak salo Montri Sushanta Chowdhury ni yaktwi chengsawi rwjakha Har Ghar Tiranga vehicle rally. Nagarjala Motor Stand o luajijak o vehicle rally no bana kwkharang phunugwi chengsawi rwkha hasteni Transport Montri Sushanta Chowdhury. Hasteni Transport Department bai luajijak vehicle rally chengsawi rwmani pandao manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar, AMC ni Corporator Abhijit Mallick tei TRTC ni Chairman Bolai Goswami akosong. লাখো লাখো মানুষ হিন্দুরা আজকে জমায়েত হচ্ছে গত কয়েকদিন ধরে, সেখানে মানুষকে রক্ষা করার জন্য, গণতন্ত্রকে পুনঃপ্রতিষ্ঠা করার জন্য। তাই ভারতবর্ষের যে সংবিধান, যে সংবিধান আমাদেরকে মৌলিক অধিকার দিয়েছে কথা বলার, fundamental right, right of speech, right of speech, আমার সংবিধান আমাকে ক্ষমতা দিয়েছে। কিন্তু আমার প্রত্যেকের কাছে আহ্বান থাকবে যে আজকের এই স্বাধীনতা দিবসের কর্মসূচিতে আমরা এমন কোনো কথা বলবো না, এমন কোনো কাজ করব না যা সাংবিধানিক ক্ষমতার অপব্যবহার হবে। আজকে পার্শ্ববর্তী দেশে সেই সাংবিধানিক ক্ষমতার অপব্যবহার হয়েছে বিগত কয়েক সপ্তাহ ধরে, ষড়যন্ত্র হয়েছে গণতান্ত্রিক সরকারকে ফেলে দেওয়ার নামে। সুতরাং সজাগ থাকতে হবে। শত্রুরা সদা জাগ্রত, চোখ কান খোলা রাখবেন। আমাদের পার্শ্ববর্তী বর্ডার স্টেট, শান্তি প্রতিষ্ঠা করতে হবে এই রাজ্যে। এই রাজ্যে ভারতবর্ষের সরকার, ডাবল ইঞ্জিনের সরকার যে চলছে বিগত কয়েক বছর ধরে, প্রতিটি ক্ষেত্রে, পরিবহনের ক্ষেত্রেও আমাদের একটা প্রভূত উন্নতি সাধন হয়েছে। জলপথ বলুন, বিমানপথ বলুন, সড়ক পথ বলুন, রেলপথ বলুন, প্রতিটা ক্ষেত্রে আমাদের বিচার করতে হবে, বিশ্লেষণ করতে হবে যে আমরা কোথায় ছিলাম, আজ বর্তমানে আমরা কোন জায়গায় রয়েছি, আগামী দিনে আমাদের কোথায় যেতে হবে। বন্ধুরা, আর মোদিজি পরিষ্কার ভাষায় বলেন যে ত্রিপুরা রাজ্য ছোট্ট রাজ্য হলেও আমার কাছে উত্তরপ্রদেশের যা গুরুত্ব রয়েছে, ত্রিপুরা রাজ্যের সেটাই গুরুত্ব রয়েছে। সমস্ত দিক থেকে ত্রিপুরা রাজ্যকে ঢেলে সাজানোর জন্য সেখানে প্রকল্প ঘোষণা করা হয়েছে। আমাদের মুখ্যমন্ত্রী প্রতিটা ক্ষেত্রে রাজ্যকে উন্নয়নের জন্য চেষ্টা করে যাচ্ছেন, আমাদের প্রধানমন্ত্রীর সঙ্গে কথা বলে, আমাদের কেন্দ্রীয় সরকারের সঙ্গে কথা বলে। আমাদের যারা প্রত্যেকটা নাগরিক, প্রত্যেককে দায়িত্ব নিতে হবে যাতে ত্রিপুরা রাজ্যের উন্নতি, ত্রিপুরা রাজ্যের প্রগতি যাতে কোনো অবস্থাতেই ওই বাংলাদেশের মতো অবস্থা না হয়। অনেকে স্বপ্ন দেখছে যে বাংলাদেশে যা হয়েছে সঠিক হয়েছে, এভাবেই ক্ষমতা দখল করতে হবে। তবে সেটাই যদি হয়, তবে গণতন্ত্রের কোনো ব্যাখ্যা রইল না, গণতন্ত্রের কোনো প্রয়োজনীয়তা রইল না, সংবিধানের কোনো প্রয়োজনীয়তা রইল না। তাই জাতীয় পতাকা, যে হর ঘর তিরঙ্গা কর্মসূচি আমাদের প্রধানমন্ত্রী ঘোষণা করেছেন, সেই হর ঘর তিরঙ্গা কর্মসূচিকে বাস্তবায়নে বিগত বছরের ন্যায় এবারও আমাদের রাজ্য সরকার, রাজ্যের প্রতিটি অংশের জনগণ এগিয়ে এসছে। আমি প্রত্যেককে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি, পরিবহন দপ্তরকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি, যারা কার্যকর্তারা রয়েছেন আমাদের বিএমএস-এর, তাদেরকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি আমাদের এই আজকের কর্মসূচিতে সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দেওয়ার জন্য। Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum Chini Khorang. Kwrak salo Santir Bazar bwkhaksini SDM ni saktharmung bai Santir Bazar hatio khlaijakha Har Ghar Tiranga rally. Kwrak salni a rally Santir Bazar Tri Junction Chowmuhani ni simi chengwi Santir Bazar SDM office bwskango thangwi pairi rwjakha rally. Manjakha MLA Pramod Reang, MLA Susanto Deb, Santir Bazar Municipal Council ni Chairperson Swapna Boidya, Vice Chairman Satyabrata Dutta Saha, Santir Bazar bwkhaksini SDM Abhinandan Boidya, Dokhin Jila Porishod ni kwtal adong Suman Debnath tei luku hamsamung khlainai Rambabu Reang akosong. 15ই আগস্ট আমাদের স্বাধীনতা দিবস। এই দিবসকে কেন্দ্র করে আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির ডাকে আমরা 13, 14, 15 হর ঘর তিরঙ্গার কার্যক্রমের অঙ্গ হিসেবে আজকে আমরা শান্তিরবাজার মিউনিসিপ্যাল এলাকায় শান্তিরবাজার মহকুমা প্রশাসনের উদ্যোগে আমরা তিরঙ্গা যাত্রায় অংশগ্রহণ করি। আমাদের একটাই লক্ষ্য, দেশের আমাদের যে গর্বের জাতীয় পতাকা, গর্বের জাতীয় পতাকাকে সম্মান করা, প্রত্যেকটা মানুষকে, জনমানসের মধ্যে রাষ্ট্রবাদী চেতনাকে আরও বেশি করে উদ্বুদ্ধ করার লক্ষ্যে আমরা এই কার্যক্রম সারা রাজ্যব্যাপী, সারা দেশব্যাপী হাতে নিয়েছি। Santir Bazar ni simi Bikram ni kokthum Chini Khorang. Philchini chichar Bharat ha kotor yokmani salno rwgwi kwrak salo Boxanagar Yuba Morcha ni saktarmung bai khlaijakha Tiranga bike rally. Tiranga bike rally no chengsai rwkha amchaini MLA Tofazzal Hossain. A salni Tiranga bike rally o manjakha Boxanagar mondol ni achukphang Subhash Chandra Saha, BJP Yuba Morcha ni tangphang Subhankar Saha, Yuba Morcha mondol ni achukphang Jimuk Hak akosong. স্বাধীনতা দিবস পালন করুন। ভারত মাতা কি জয়। Sunamura ni simi Musrap ni kokthum Chini Khorang. Tini ni koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei ha kotor ni koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। আপনার চেয়ে আপন স্বর্ণকমল। Where creativity and technology converge, from modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Ikaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Ikaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big.